فهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Lumbôi beudu. الثاني في تفصيل الشفاعة هي خمس كما قاله النووي تبعا لعياض. الأول في الإراحة من هول الموقف. الثانية في إدخال قوم الجنة بغير حساب. الثالثة في إدخال قوم حوسبوا واستحقوا العذاب ألا يعذبوا. الرابعة في إخراج من أدخل النار من العصاة. الخامسة في رفع الدرجة. الخامس في رفع الدرجة. انتهى. Bermula pemberitahuan yang kedua pada rincian syafaah. Dianya syafaah itu lima macam, sebagaimana barang yang telah dikatakan akan dianya oleh Imam An-Nawawi karena mengikuti bagi Iyad. Al-awwalu fi irahati min haulil mauqif. Yang pertama, bermula yang pertama itu pada menyamankan daripada haru-hara mauqif. Bermula yang kedua itu pada memasukkan kaum akan syurga dengan tidak ada hisab. Bermula yang ketiga itu pada memasukkan satu kaum yang dihisabkan akan mereka itu, dan berhaklah mereka itu akan azab, alla yu'azzabu, akan bahwa tidak diazabkan akan mereka itu. Bermula yang keempat itu pada mengeluarkan siman udkhilan nara minal usah, pada mengeluarkan siman yang telah dimasukkan akan nyaman akan neraka, yaitu daripada segala orang-orang maksiat. Al-khamisatu fi raf'id darajat, bermula yang kelima itu pada tinggi derajat. Intaha, habis pemberitahuan. Jadi surah nyang ka likot na dua boh tambeh. Yang pertama, sebahagian Mu'tazilah dan Khawarij mengingkari syafaah Nabi pada mengeluarkan orang-orang yang telah dimasukkan ke dalam neraka. Na ureuëng Mu'tazilah, sebahagian Mu'tazilah dan sebahagian daripada Khawarij diingkar hana syafaah Nabi untuk peuteubiet ureuëng nyang berdosa daripada neuraka. Awaknyan berpegang dengan ayat, "Fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in." Maka tidak memberi manfaat akan mereka itu oleh syafaat orang-orang yang memberi syafaat. Nyan bak ayat nyan imat. Oleh nyan ayat yang kedua, "Ma lidh-dhalimina min rahimin wala syafi'in yuta'." Tidak bagi orang-orang yang zalim min hamimin, daripada hamim, dan tidak daripada syafi' yang memberi syafaat, yuta' yang ditaatkan akan dia syafi'. Jawaban Ahlussunnah wal Jamaah, ayat yang dijadikan landasan oleh sebahagian Mu'tazilah dan sebahagian Khawarij, ayat tersebut banbandum yang dimaksudkan adalah orang-orang kafir, kon ureuëng nyang beriman. Karena lé ureuëng ahli sunnah wal jamaah berpendapat bahwa syafaat Nabi Muhammad terhadap umatnya harus pada akal dan wajib secara sama. Harus pada akal, wajib pada sam'i. Ya. Karena sareh ayat Allah Subhanahu wa Taala, "Yauma idzin la tanfa'us syafa'atu illa man azina lahur rahmanu wa radiya lahu qaula." Pada hari itu tidak bermanfaatlah syafaat kecuali orang-orang yang memberi izin baginya oleh Ar-Rahman dan meridai ianya Ar-Rahman baginya akan perkataan. Jadi na istisnanya. Ya, meunyoe ayat bunoe watée, nyan yang dimaksudkan adalah orang-orang kafir. Sedangkan dalam ayat tanyoe, ya, hana manfaat syafaat kecuali ureuëng-ureuëng yang neubri izin oleh Rahman dan neurida oleh Rahman terhadap perkataannya. Kemudian yang kedua, tentang rincian syafaat. Syafaat Nabi Muhammad terhadap umat peue-peue mantong. Jawaban jih, syafaat yaitu na limong macam. Sebagaimana barang yang telah dikatakan oleh Imam Nawawi karena mengikuti bagi Iyad. Yang pertama, syafaat Nabi berkenaan dengan menenangkan, menyamankan, menenteramkan umatnya daripada haru-hara mauqif, haru-hara mahsyar, tempat wukuf. Ureuëng dalam keadaan haru-hara. Ya. Adapun apabila ureuëng nyan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad, maka ureuëng nyan akan merasakan rahah, akan merasakan nyaman, tenang dan tentram daripada haru-hara mauqif. Yang kedua, syafaat Nabi pada memasukkan satu kaum ke dalam syurga tanpa hisab. Yang keulhée, pada memasukkan kaum yang telah dihisab dan berhak untuk mendapatkan azab karena syafaatnya Nabi, orang tersebut tidak diazabkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Syafaat yang keupeuet, pada mengeluarkan orang-orang maksiat yang telah masuk ke dalam neraka. Mengeluarkan orang-orang maksiat yang sudah dimasukkan Allah Subhanahu wa Taala ke dalam neraka. Syafaat yang kelima, yaitu untuk meninggikan derajat orang-orang yang beriman. Nyan limong macam syafaat. Pertama, untuk menenangkan daripada haru-hara wukuf, mauqif, takheun geutanyoe mahsyar, tempat wukuf, tempat geukumpulkan seluruh manusia. Nyang inan keadaan jih macam-macam. Ureuëng nyang mendapatkan syafaat nyan dalam keadaan tenang, ya. Kemudian yang kedua, syafaat Nabi untuk peutamong ureuëng dalam syurga tanpa hisab. Kemudian yang keulhèe, memasukkan ureuëng ke dalam syurga nyang ka lheueh geuhisab ureuëng nyan dan berhak untuk mendapatkan azab. Gara-gara syafaat, ya, tidak diazabkan. Nyang keupeuet, peuteubiet ureuëng nyang ka lheueh neupeutamong lé Allah Subhanahu Wa Taala di dalam neraka, ke dalam neraka. Nyang keulimong, untuk tinggi derajat. Nyan macam-macam syafaat nyang geuyakini oleh ureuëng ahli sunnah wal jamaah. Nyan terhadap nyang limong macam nyan, nyan bandum-bandum na dalil jih. Nah, terhadap syafaat nyang limong macam nyan, bandum-bandum na dalil. Kiban? Syafaat Nabi Muhammad. Jadi, maqamam mahmuda, ya, kebanyakan mayoritas para mufassir geutafsirkan maqam mahmuda itu adalah syafaat. Asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Ya, mudah-mudahan, ya, bahwa membangkit akan engkau oleh Tuhan engkau akan makam yang dipujikan. Maksud makam yang dipujikan, nyang keunyan syafaah. Makna syafaah, su'alul khairi min ghairih li ghairih. Meminta kebaikan dari orang lain untuk orang lain. Yang meminta itu adalah Nabi, permintaannya kepada Allah diberikan kepada umatnya. Qala al-Iraqi fi Syarhi Taqrib, berkatalah Al-Iraqi di dalam Syarah At-Taqrib, "Wa innama ankaral khawariju wa ba'dul mu'tazilah min hadhil aqsam ikhraja qaumin minan nari ba'da dukhulihim fiha." Berkatalah Al-Iraqi dalam Syarah Taqrib, apa katanya, dan hanya saja mengingkari oleh Khawarij. Ya. Khawarij yaitu ureuëng yang keluar daripada kelompok yang ketiga. Ya. Nyoe uroe nyoe Wahabi. Dan sebahagian Mu'tazilah, daripada ini pembahagian yang lima akan mengeluarkan kaum daripada neraka sesudah masuk mereka itu dalamnya neraka. Dan akan syafaat pada memasukkan satu kaum akan syurga dengan tidak ada hisab dan tidak ada azab. Dan pada kaum yang telah dihisabkan akan mereka itu dan diwajibkan akan mereka itu akan neraka, pada tidak masuk mereka itu akan nyan neraka. Ya, neupeugah lé Al-Iraqi, yang diingkar oleh Khawarij dan oleh sebahagian Mu'tazilah dari limong boh macam syafaat bunoe adalah lhée macam. Nyan nyang diingkar lé awaknyan. Dari limong macam, lhée macam nyang diingkar. Pertama, peuteubiet ureuëng daripada neuraka lheueh tamong. Peuteubiet ureuëng daripada neuraka. Nyan han jipatéh lé Khawarij dan Mu'tazilah. Nyang keudua, peutamong ureuëng dalam syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Nyan syafaat nyan han jipatéh, diingkar lé awaknyan. Nyang keulhée, ya, peutamong satu keulompok manusia ke dalam syurga, sedangkan ureuëng nyan ka lheueh geuhisab dan ka beurhak untuk mendapatkan neuraka. Nyan pun han jipatéh. Ureuëng lheueh geuhisab, ureuëng nyan beurhak untuk mendapatkan neuraka, tapi hana jadeh tamong lam neuraka, neupeutamong dalam syurga lé Allah. Nyan syafaat nyan han jipatéh. Fahadhihi aqsamu salasatin. Maka ini, itu pembahagian-pembahagian yang tiga. Yang tiga macam yang diingkar oleh Khawarij dan Mu'tazilah. Walam yungkiru syafa'atal azma li irahati min haulil mauqif wa ta'jilil hisab. Dan tidak mengingkari oleh mereka itu akan syafaat yang besar untuk menyamankan daripada haru-hara mauqif dan mensegerakan hisab. Wasyafa'ata fi ziyadatid darajat fil jannah li ahliha. Dan tidak mengingkari oleh mereka itu akan syafaat pada bertambahnya derajat di dalam syurga bagi penduduknya syurga. Ya, jadi lhée macam yang diingkar, dua macam yang diakui. Yang diakui yaitu syafaat untuk menenangkan ureuëng daripada haru-hara mauqif dan geupeusegera hisab. Kemudian yang kedua, syafaat pada bertambahnya derajat ahli syurga di dalam syurga. Ya. Gimana? Berdasarkan ibadat gobnyan kon nyan derajat. Tapi karena mendapatkan syafaat Nabi, gobnyan mendapatkan derajat yang tinggi. Nyan syafaat untuk meninggikan derajat. Tinggi derajat dari jatah karena syafaat. Gimana? Pakon han langsung neubi lé Allah? Nah, pakon harus melalui Nabi? Pertama, kita yakini bahwa Allah Subhanahu Wa Taala berbuat ma yasha, berbuat apa saja yang dikehendak itu tanpa butuh kepada perantara. Nyan ka taimani dia. Nah. Neupeutroe aju geutanyoe hana melalui makanan jeuet. Neupeupuas geutanyoe tanpa melalui minuman jeuet. Ya. Ya, dan segala macam. Akan tetapi, adat Allah, sunnatullah berlaku kepada mayoritas bahwa diberikan sesuatu itu melalui perantara. Geutanyoe troe teuh, nyang meuteujih deungon sabab tapajoh makanan. Kon makanan nyang tukang peutroe geutanyoe, tapi Allah Taala nyang peutroe geutanyoe watée tapajoh makanan. Na seubahagian ureuëng seulalu dalam keuadaan peurasaan troe geuh nyan. Meubuleuen-buleuen hana deuk geuh. Ha, na nyang meuminggu-minggu hana deuk, na nyang buleuen-buleuen hana deuk geuh, makanan hana geupajoh. Nyan hana deuk nyan, nyan troe nyang langsong neupeutroe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Keukuatan langsong neubri lé Allah Taala, ya, tanpa perantara. Uroe akhirat jeuet neupeubuet meunan, jeuet cit neupeubuet lé Allah. Ya, neupeuteubiet laju ureuëng nyang ka neutamong lam neuraka, langsong neupeuteubiet lé Allah tanpa perantaraan Nabi Muhammad. Tapi, ya, meunyoe langsong neupeubuet lé Allah Subhanahu Wa Taala meunan, hana deuh sabab, hana deuh useuha. Ya. Ya. Sedangkan Allah ka neumeujanji na bermanfaat syafaat daripada ureuëng-ureuëng nyang neuizinkan oleh Allah Taala. Ya. Jadi salah satu ngat nampak kebesaran, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu Wa Taala memberi hak kepada Rasulullah, ya, untuk memberikan kebaikan terhadap hamba Allah pada hari kiamat. Ya. Mangat-mangat rayeuk, ya, posisi, ya, Nabi Muhammad. Meunyoe syariat, ya, langsung neusampaikan lé Allah Subhanahu Wa Taala ju lewat ilham-ilham, kan jeuet cit, hana melalui para nabi. Ya. Tapi Nabi, ya, neusampaikan syariat, Allah Subhanahu Wa Taala neusampaikan syariat kepada geutanyoe hamba melalui rasulnya. Sabab na kadang-kadang hana elok di saat langsung-langsung tanpa perantara. Ya, hana elok. Ya. Lebih elok, ya, lebih terhormat di saat na perantara. Ya. Sehingga, ya, seorang presiden, ya, memberikan sepeda terhadap seorang masyarakat, nyan kurang elok, eh? Ya, ya, leubeh gét nyang meukeujih beuna perantara. Pertama, peue kheun punya harganya perantara, kadang punya harganya, ya, seorang presiden atau seorang gubernur. Meunan kira-kira. Watée ureuëng langsong neulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, ya, atau ureuëng han geuteujeuet lakée bak Allah. Para nabi-nabi laén han geuteujeuet lakée bak Allah. Bak watée nyan Nabi Muhammad neulakée bak Allah terhadap umatnya. Nyan inan deuhlah posisi seorang Nabi Muhammad. Nah, afdalir rusul daripada segala rasul-rasul yang lain. Nah, geujak tegeujak bak Nabi Adam, neujaweueb lé Nabi Adam, "Nafsi, nafsi." Ya, diriku, diriku, lôn na masalah droe lôn, kheun Nabi Adam. Ya, neujak u laén. Ya. Ilôn teungoh lôn pike masalah droe lôn. Han lôn teujak lakée nyan bak Allah. Jak bak ureuëng laén geujaweueb lom, "Nafsi, nafsi." Ya, ilôn na masalah droe lôn. Ya, neujak bak nabi nyang laén. Teutrok bak Nabi Muhammad, neusujud Nabi, ya. Neupeurintah lé Allah Taala untuk beudôh pada sujud, lakée peue nyang peureulée. Nyan bak watée nyan deuh, ya, bahwa Nabi Muhammad beutôi-beutôi, ya, Habibullah Al-Mustafa. Ya. Nyan hikmah antara laén. Ka. Nyan dalil, ya. Ya, nyan dalil terhadap, ya, syafaat-syafaat nyang limong bunoe. ولكل هذه الأقسام دلائل مستنبطة من الأخبار الطويلة. Ya, dan sabit bagi tiap-tiap ini pembahagian-pembahagian itu punya dalil-dalil, ya, yang dihasilkan daripada hadis-hadis yang sangat panjang, yang diistimbatkan, yang dilahirkan, dihasilkan daripada hadis-hadis yang sangat panjang. Ya, limong boh syafaat bunoe nyan na dali jih. Ya. Teulé Iyad dan para ulama-ulama nyang laén, ya, peue geupeugah keu galak-galak tanpa dalil, kon. Na dalil mandum. فالشفاعة الأولى يدل عليها حديث أبي هريرة وحديث أنس. Maka bermula syafaat yang pertama itu didalilkan, ditunjuki di atasnya syafaat yang pertama oleh hadis Abi Hurairah dan oleh hadis Anas. حتى يريحنا من مكاننا فيأتون آدم. Sehingga menenangkan Ia akan kami daripada tempat kami, maka datanglah mereka itu akan Adam. Nyan dalil jih. Nyan potongan hadis. Hadis jih panyang. Nyang menyangkut dengan irahah bunoe. Irahah min haulil mauqif. Ya, maka geupetik mantong nyang berkenaan dengan nyan حتى يريحنا. وأما الثانية فيدل عليها ما في آخر حديث أبي هريرة. Dan adapun bermula syafaat yang kedua, itu maka niscaya ditunjuki di atasnya syafaat yang kedua oleh barang yang ada di dalam akhir hadis Abi Hurairah. Yang kedua, peutamong kaum akan syurga tanpa hisab. Teuh dalil jih, hadis Abi Hurairah cit bak ujong. Ya, hadis Abi Hurairah yang sebahagian jih menjadi dalil terhadap syafaat yang pertama, ujong hadis nyan menjadi dalil terhadap syafaat yang kedua. Putra potongan hadis nyan, "فأرفع رأسي فأقول أمتي يا رب أمتي. فيقال يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن." Arti jih, maka aku angkat akan kepalaku. Maka aku katakan, "Umatku ya Rabb, umatku. Umatku ya Tuhanku, umatku." فيقال, maka dikatakan, "يا محمد، أدخل من أمتك." Wahai Muhammad, masukkan olehmu daripada umatmu akan orang-orang yang tidak ada hisab di atas mereka itu, من الباب الأيمن, daripada pintu yang kanan. أدخل من أمتك من لا حساب عليهم. Nah, masukkan olehmu, hai Muhammad, daripada umatmu akan orang-orang yang tidak ada hisab di atas mereka itu dari pintu yang kanan. وأما الثالثة فيدل عليها قوله في حديث حذيفة. Dan adapun bermula syafaat yang ketiga, maka ditunjuki di atasnya oleh sabdanya Nabi dalam hadis Huzaifah. Ya, peue hadis Huzaifah, "Wa nabiyyukum 'alas sirat yaqulu, 'Rabbi sallim.'" Dan nabimu, nah, di atas sirat itu berkata ia, "Rabbi sallim." Wahai Tuhanku, selamatkan olehmu, selamatkan olehmu. Ya. Nabi neumeudoa, ya, keu keselamatan umat. Ureuëng ka lheueh hisab, ka berhak untuk mendapatkan azab. Geujak di ateueh sirat. Keu awai hisab ngon sirat, kan? Awai perkiraan amal. Lheueh nyan geujak keudeh bak hisab, bak sirat. Nabi di ateueh sirat. Ya. Neumeudoa lé Nabi, "Rabbi sallim." Wahai Tuhanku, selamatkan. Ha, selamatkan umatku. Beuseulamat, beulewat sirat. Amma rabi'atu fa hadisu Imran ibnil Husaini indal Bukhari. Hasin pu Husain. Dan adapun bermula syafaat yang keempat itu maka niscaya dianya itu hadis Imran bin Husain. Indal Bukhari, di sisi Bukhari. Peue hadis nyan, yakhruju. Yakhruju qaumun minan nari bi syafaati Muhammadin. Fayadkhulunal jannata wa yusammuna al-jahannamina. Yakhruju qaumun minan nar, keluarlah satu kaum daripada neraka, bi syafaati Muhammadin, dengan sebab syafaat Nabi Muhammad. Ya, saboh kelompok teubiet daripada neraka dengan sebab syafaat Nabi Muhammad. Lheueh teubiet ho jak, fayadkhulunal jannah, maka masuk oleh mereka itu ke syurga. Geuteubiet daripada neraka, ya, geutamong keudeh dalam syurga. Wa yusammunal jahannamina, dan dinamakan akan mereka itu kaum akan jahannamin, alumni. Ya, alumni jahannam. Ya. Ya, jahannamin nyan alumni, ya, jahannam. Hai daripada hana pernah jeuet keu alumni, kon gét alumni, ya. Soe gét ureuëng nyang hana, peue keuh hana pernah, hana jeuet-jeuet keu alumni jahannam. Ketimbang dengan alumni. Kon gét alumni? Yang paling gét tidak pernah mendaftar di jahannam. Ha, nyan nyang paling gét. Nyoe ureuëng lheueh daftar jahannam, sabe-sabe nan hana pernah alumni. Jahannam sabe-sabe. Ya, keu leubeh gét jeuet keu alumni jahannam, berarti ka piôh. Ya. Ka piôh daripada alumni, daripada jahannam. Nyang geuboh nan jahannamin atau jahannamiyun na cit na. Nah. Nyan meuri si ureuëng nyan teuka tamong lam neuraka, na beukas. Tanyong lé ureuëng lam syurga, teuka tamong lam syurga nyang meuri meubeukas laju. Na tanda-tanda alumni. Teuka tanyong lé pat beureukan. Hana, pat beureukan tong meurumpok go. Idéh beureukan. Ya. Na deurajat-deurajat cit. Ahli syurga nyan lagée tanyoe nyoe. Jahannamin. Ya? Na nyang muflisin, muflis. Ya, meunyoe muflis, ureuëng tamong syurga, tapi hana fasilitas. Tamong syurga nyan, tapi fasilitas nyan seb. Ya, lagée ureuëng inoe lam donya muflis. Le utang harta. Kan? Ya. Meunyoe jahannamin, nyan berarti ureuëng lheueh teubiet idéh. Ya. Ureuëng nyang meurumpok syurga, ya, deungon deurajat nyang tinggi, nyan berbeda syurga nyan ngon deurajat yup nyan. Walaupun syurga nyan le-le. Ya. Sidroe ureuëng ka le-le syurga. Ha. Le-le syurga. "Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah." Sesungguhnya orang-orang yang beriman, beramal saleh, mereka itu adalah manusia-manusia terbaik. "Jazauhum inda rabbihim jannatu adan." Balasan terhadap mereka itu daripada Tuhan mereka itu adalah jannat, segala syurga, syurga Adan. Jannat jamak. Le syurga-syurga. Untuk sidroe ureuëng. Bék nak tanyong. Pajan taéh syurga nyoe, pajan taéh syurga jih. Até tajak lam syurga nyoe, kalau lé tinoe, pajan tajak keudéh. Bék nak tanyong nyan. Meuinoe lam donya mantong, na ureuëng nyang geubloe rumoh le-le geuduek tan. Hah? Ha, idéh Medan na rumoh gobnyan, Banda Aceh na rumoh, Bireuen na rumoh, Jakarta na rumoh. Ha, na nyang bloe rumoh lé idéh luwa nanggroe. Tinggai jiniep. Nah. Nyang neupeugah-peugah bak gob mantong gobnyan na rumoh Medan saboh, na Banda Aceh saboh, na Jakarta saboh, ka jeuet nyan gobnyan bangga geuh. Nah, nyan inoe lam donya rumoh bangai. Ya, pulom idéh, uroe akhirat syurga nyan. Nah. Geupeugah sidroe ureuëng le bidadari, sidroe ureuëng inong le, peue kheun, ghulam, nah. Ya. Nyan jeuet takieh ngon inoe donya. Inoe donya ka mangat geukheun lé ureuëng. Belaan saboh, belaan dua, saboh keureuteng ôk teuh. Ya. Peue keudéh, duroh ôk teuh. Ha. Nah. Nyang fasilitas nyang ka disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya bisa dimanfaatkan. Ya. Kon. Jannatu adan, syurga, syurga Adan. Ya. Jannatu adan. Syurga, syurga Adan. Mufrad jih kan jannah. Meusé keu sidroe-droe ureuëng. Meusé sidroe ureuëng saboh syurga, syurga jannatu dah. Jannatu adan. Kiban? Nyang keu balasan mereka itu, tiap-tiap mereka itu beberapa syurga Adan. Geupeugah meusé ureuëng tempati syurga, syurga geupeugét dari permata, daripada mutiara, pakaian ureuëng lam syurga nyan sutra, lheueh nyan gleueng geuh nyan dari méuh, meusé kan? Ya. Kan payah peugah nyan. Ada ureuëng nyang syurga kana geutanyoe. Nyan bajée syurga putra. Ha, kan? Peugah su bajée pakaian sutra. Inoe lam donya hareuem sutra, uroe akhirat sutra lam syurga dia. Nyan pakai gleueng. Jadi cocok mandum. Ya, meunyoe nyan rumoh, nyoe pakaian. Meunyoe nyoe pakaian, nyoe perhiasan. Han sampai rayeuk patai asam ngon patai bu. Nah. Untuk dapat geutanyoe ka lucu cit. Ya? Ureuëng rumoh gubuk. Pakaian putra. Nyang ka hana teumpat duek nyang lam rumoh nyan. Iya takut meucamiek beuneung putra tu. Ya, baru duek nyang ka payah tapruh-pruh lé, ka payah tapeuhabéh leupah keunan. Ya. Ureuëng rumoh, peue kheun bajée compang-camping. Ya. Rok meunan-meunan ju, luweue bukah-bukah, bak aki na gleueng. Gleueng meuh. Ka hana jak pike nyan keu meuh lé gob. Nyan taneuk seulamat droe bak peurampok ka jeuet lah. Ha, hana pike keu meuh. Sabab ikalon luweue bunoe. Ikalon luweue, ikalon bajée. Nyan pat rumoh geuteubiet geupakée gleueng meuh bak aki, nyan hai reumpok. Ha, ipike nyan mainan. Hana cocok. Jadi beucocok tempat tinggal, pakaiannya, perhiasannya, cocok. Ha, maka na peue kheun, pakaian sutra, kemudian gleueng daripada emas. Beres mandum. Jadi ureuëng-ureuëng nyang tamong syurga, nyang muflis bunoe, meunyeusal geuh. Meunyeusal geuh pakon nyan sagai amai watée masa lam donya. Seandai jih na tambahan laén kon nyoe syurga geuh nyan. Na penyesalan ureuëng tamong syurga. Penyesalan nyan putra. Kenapa? Ya, ibadatnya hanya sedemikian. Watée masa lam donya. Menyesal geuh. Geu ureuëng kungkup awai that piôh. Ya? Bang kana saboh umpang breuh péng-péng piôh ju. Ingon geuh nyan dudoe hana piôh-piôh. Ya, hana piôh-piôh, mumpok nyan mong boh umpang. Bang peuteungoh u jalan ka trok u lakée bloe. Padub sikilo? 15.000. Yue ureuëng jih nyang awai piôh bunoe, 9 kilo sagai geuh nyan, kali 15. Yue ureuëng nyoe, 90 kilo kali 15.000. That meunyeusai awai that piôh. Hah? Ya. Uroe akhirat leubeh. Ka. Wa ammar rabi'atu, wa ammal khamisatu wa hiya raf'ud darajati, faqala an-Nawawi fi Raudhah, innaha min khasaisihi sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yazkur lizalika mustanadan. Dan adapun bermula yang syafaat yang kelima, dan bermula dengan syafaat yang kelima itu tinggi derajat, maka niscaya berkatalah An-Nawawi di dalam kitab Ar-Raudhah, innaha, sesungguhnya tinggi derajat itu sebagian daripada khususiatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan tidak menyebut ianya Nawawi bagi demikian syafaat yang kelima akan mustanad, akan tempat bersandar atau pegangan. Ya, peugah lé Nawawi tu kan. Ya, syafaat yang kelima yaitu tinggi derajat. Nyan tinggi derajat, nyan, ya, peue kheun syafaat tinggi derajat nyan adalah salah satu daripada khususiatnya Nabi Muhammad. Titik haba Nawawi na. Hana neupeugah teuh pegangan jih. Hana neupeugah mustanad daripada haba nyan. Peue hana neupeugah lé Nawawi, peue hana teuma. Wa qad dzakaral Qadhi Iyad syafa'ata sadisatan. Dan sungguh menyebut oleh Al-Qadhi Iyad akan syafaat yang keenam. Wa hiya syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam li ammihi Abi Thalib fi takhfifil azab kama fi sahih. Dan dianya syafaat yang keenam itulah syafaatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk pamannya Nabi, yaitu Abu Thalib, pada meringankan azab sebagaimana dalam hadis yang sahih. Ya. Meunyoe Iyad meutamah lom na syafaat nyang keunam, yaitu syafaat Nabi terhadap pamannya Abu Thalib. Peue syafaat inan meringankan azab Abu Thalib. Pamannya bahasa Indonesia. Adoe yah tu, eh? Adoe yah, aduen yah, bahasa Indonesia paman. Beda bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Aceh, meunyoe adoe yah tu apa. Meunyoe aduen yah tu abua. Tu jih han. Pak Wa na lam bahasa Indonesia? Hana kan? Hana kan? Hana, hana Pak Wa, paman nyang na. Jadi bahasa Indonesia, adoe yah, aduen yah, paman. Bahasa Aceh, meunyoe adoe apa, meunyoe aduen abua. Bahasa dudoe cut treuk, Pak Wa. Ya. Nyan na macut, nyan meuinong macut, malet, teh, tek meuketok tu, eh? Untuk jih. Ha, bacut-bacut tahu ya, eh? Itu nyang lé gob, Abu Thalib paman Nabi. Padahai Abu Thalib nyan kon aduen Abdullah, ayah Nabi. Abdullah nyang paleng tulot, pakon takheun paman? Jawabnya, bahasa Indonesia, paman itu untuk adik ayah dan abang ayah. Ya, hana dawa lé. Ka, bahasa Arab am geukheun. Kiban? Abu Thalib, yang zahir Abu Thalib tidak mengucapkan dua kalimat syahadat. Ya, tidak sedikit para ulama yang mengatakan Abu Thalib beriman secara batin. Sehingga ada ulama yang berpendapat, andai kata Abu Thalib diazabkan pada hari kiamat, itu karena tidak mengucapkan dua kalimat syahadat, tidak menampakkan keimanannya. Ya, ramai ulama yang berpendapat nyan. Geucok dalil daripada keseharian Abu Thalib, kepedulian Abu Thalib terhadap Nabi Muhammad, kasih sayang Abu Thalib terhadap Nabi Muhammad. Termasuk watée geuneuk jak u nanggroe Syam, yai peugah lé Rahib yue puwoe. Kheun Rahib, nyoe puwoe Muhammad nyoe, meunyoe rumpok lé awak Yahudi poh. Meunyoe Abu Thalib, yue neuh keu Nabi nyan geurobah aliran nenek moyang. Nyan hana, meunyoe sayang geupoh keudroe, geupoh bak gob ju. Seandai jih Abu Thalib lagée Abu Lahab tu. Ha? Ha, atau seandai jih Abu Thalib lagée Abu Jahai tu. Sayang geupoh keudroe, geupoh bak gob, geumé ju keudeh. Geupeugah bak Yahudi, nyoe calon Nabi akhé zaman. Ai bunoh ju lé ai. Tapi justru lé nyan neujaga cukup gét. Geulakée lé Abu Jahai tuka, ha, geutem. Ya. Sehingga geupeusaho keluarga-keluarga mandum, ya, untuk membela Muhammad. Nyang han tem watée nyan keu Abu Lahab sagai. Bék rôh lôn, keu Abu Lahab, nyan untuk seulamat Nabi Muhammad, nyan bék rôh lôn. Ya, sedangkan ureuëng-ureuëng nyang laén, termasuk Hamzah, siap. Ya. Dan seandai jih Hamzah hana neutham lé Abu Thalib, gohlom tamong Islam kon nyan ka neucang ureuëng laén, soe nyang ganggu aneuk kamoe. Nah, tapi neutham lé Abu Thalib bék. Dari hal-hal yang lagée nyan, sebahagian ulama berpendapat Abu Thalib beriman secara batin. Secara zahir, hana neukheun. Sehingga Nabi neukheun la ilaha illallah mantong. Ya, neukheun la ilaha illallah mantong, lôn akan lôn hujah deungon Allah Subhanahu wa Taala teungoh watée uroe kiamat. Nyan han tem kheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neukheun mantong la ilaha illallah. Ya. Wa hajju laka yaumal qiyamah, lôn lôn hujah. Ya. Deungon Allah Subhanahu Wa Taala teungoh untuk droeneuh. Treun ayat, ya, untuk neutasliyah, untuk neupeuteunang até Nabi Muhammad oleh Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta." Ya, sesungguhnya engkau Muhammad tidak sanggup memberi hidayah bagi orang-orang yang engkau cintai. Ya, nyan takalon lam tafsir, yaitu untuk tasliyah, untuk neupeuteunang até Nabi. Ya. Meunyoe takalon inoe, ya, fi takhfifil azab, pada meringankan azab. Ya, syafaat Nabi terhadap pamannya untuk meringankan azab. Kama fi sahih. Ya, sebagaimana dalam hadis yang sahih. Wajadtuhu fi ghamaratin nar, fa akhrajtuhu ila Dahdah. Ya. Aku dapatkan akan dianya paman fi ghamaratin nar, di dalam punggungnya neraka apa? Oh, bèk punggung. Punggung rueng bahasa Aceh. Di dalam kedalaman neraka apa? Dahdah cit kalon peue makna? Nah, makna bahaya. Peue makna laén? Dahdah. Aku dapatkan akan dianya paman di dalam, ya, kedalamannya neraka, maka aku keluarkan akannya paman ila Dahdah, kepada kedangkalan. Neucok, ya, kalon dapatkan Abu Thalib lé Nabi di dalam, nyan bahasa Aceh nyan bak krak neraka idéh, neraka paling bawah. Ya, neuangkat, neupeuteubiet kepada tempat yang dangkal. Dari tempat yang dalam neuangkat kepada tempat yang dangkal daripada neraka. Alal khilaf. Yang zahir hana beriman. Ulama yang berpendapat iman secara batin, ya, ramé ni. Maksud jih secara batin geuakui nyan Nabi, ya. Ya, geuakui putra nyang geumé nyan, tapi lahé jih han geuteujeuet kheun. Wa zada ba'duhum sabi'atan, dan menambah oleh sebagian mereka itu ulama akan syafaat yang ketujuh. Wa hiya syafa'atu li ahlil Madinah. Dianya syafaat yang ketujuh itu syafaat bagi ahli Madinah, penduduk Madinah. Li hadisin, karena hadis, teuhadis. Ya, nyan takheun li hadisin kuntu lahu ilah tabadai. Nyan takheun li hadisi tamudaf, taidafah. Karena hadis, "Kuntu lahu syahidan au syafi'an yaumal qiyamah." Adalah aku baginya ahli Madinah itu yang menjadi saksi lagi yang memberi syafaat pada hari kiamat. Wa ta'aqabahul Hafidhu Ibnu Hajar fil Fathi, dan mengiringi akan dianya ba'duhum oleh Al-Hafidz Ibnu Hajar di dalam kitab Al-Fathah, bi anna muta'allaqahu la yakhruju minal khamsil mazkurah. Dengan bahwa sungguh muta'allaknya syafaat-syafaat yang keenam dan yang ketujuh, itu tidak keluar ia daripada lima yang telah disebutkan. Ya. Jadi neutamah lé Al-Hafidz Ibnu Hajar dalam kitab Al-Fathah, ata syafaat yang keenam, syafaat yang ketujuh, apa kheun syafaat yang ketujuh ya, wo? Muta'allaqaha. Dan bahwa sungguh muta'allaknya syafaat yang ketujuh, itu tidak keluar ia daripada lima yang telah disebutkan. Atra yang ketujuh nyoe hana lepas daripada atra yang kelima. Meunyoe tapeulop atra yang kelima keudeh, ilop. Putra, hai jeuet keu syafi'at pada uroe kiamah terhadap ahli Madinah. Man ahli Madinah nyan kan salah satu bahagian daripada umat Nabi. Ya, ilop, tetap ilop keudeh. Kiban? Ahli Madinah umum je. Penduduk Madinah dari uroe nyan sampai uroe nyoe. Mukmin. Mukmin Madinah. Nyoe tahu nyoe khusus watée uroe nyan termasuk Ansar. Nyan hana khusus, umum ahli Madinah. Wa bi annahu, ya, dan ta'aqqub lom, neuiring lom lé Al-Hafidz, dan demi maksudnya hal wasan, jikalau dihitungkan, lau udda mislu dzalika, la udda hadisu Abdul Malik ibni Ibad. Nyan peue? Raf'ahu. Dan dengan maksudnya hal wasan, itu jikalau dihitungkan akan seumpama demikian, niscaya sungguh dihitungkan akan hadis Abdul Malik bin Ibad. Yang geurafa', rafa'ahu, yang geurafa' ianya Ibnu Hajar akan dianya hadis. Nyang mana? Makna rafa'ahu, jadikan hadisnya hadis marfu'. Ruf'ah peue? Ibnu Abdul Malik Ibni Ibad. Nata. Hana. Kan ruf'ah kan? Putra hadis, "Awwalu man asyfa'a lahu ahlal Madinah, summa ahla Makkata, summa ahlat Taifi." Rawahul Bizar. Bermula awai-awai siman yang memberi syafaat ya Nabi bagi nyaman, itu ahli Madinah, kemudian ahli Mekah, kemudian ahli Taif. Neupeugah lé Ibnu Hajar, meunyoe tahetong nyan peue kheun ahli Madinah bunoe syafaat nyang keutujoh, payah tabileueng lom syafaat nyang keulapan, syafaat ahli Mekah, syafaat nyang keusikureueng, syafaat ahli Taif. Jai that payah tabileueng lom meunyoe teurinci keubah. Ya, sabab ka na hadis, ya, hadis Abdul Malik bin Ibad. "Awwalu man asyfa'a lahu ahlul Madinah." Awai-awai orang yang memberi syafaat ya Nabi baginya orang, itu ahli Madinah. Ya, phon that Nabi syafaat Nabi soe keu ahli Madinah. Summa ahla Makkata, kemudian penduduk Mekah. Summa ahla Taif, kemudian penduduk Taif. Meriwayatkan hadis oleh Bazzar. Wa ukhra liman zara qabrahu syarifa, wa ukhra liman ajabal muazzina, summa shalla alaihi sallallahu alaihi wasallam, wa ukhra fi tajawuzi an taksiris sulaha, lakin hadhihi mundarijatun fil khamisah. Nyan ban. Dan sungguh dihitongkan akan hadis nyang laén, akan syafaat nyang laén, ya. Wa ukhra, dan syafaat nyang laén bagi siman yang menziarahi Yaman akan kuburnya Nabi yang dimuliakan. Wa ukhra, dan syafaat nyang laén bagi siman yang menjawab Yaman akan muazin, kemudian berselawat ia Yaman di atasnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng nyang ziarah Nabi ka meudapat syafaat. Meunyoe tabileueng jih bunoe, pih tabileueng nyan nyan. Maknanya ureuëng nyang jaweueb azan kemudian geumeuseulaweuet terhadap Nabi, nyan pun meudapat syafaat. Nan doa han seulaweuet, ya. Jaweueb azan dari phon sampai habéh. La ilaha illallah. Ya, kheun muazin. Takheun lé geutanyoe, "La ilaha illallah." Dia meuseulaweuet. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Ya, nyang meunan meuseulaweuet lé azan. Nampak? Kheun muazin, "La ilaha illallah." Teuôt geutanyoe, "La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajmain." Baru baca, "Allahumma rabba hadhihi." Nah, lheueh seulaweuet, baca doa lheueh azan. Nyan maksud seulaweuet lheueh azan. Hai ureuëng lheueh baca doa seulaweuet nyan lheueh cit. Hai lheueh azan cit. Ya, sabab kon seulaweuet gohlom. Nah? Ya, nyang maksud lheueh azan berarti meuiréng seulaweuet nyan deungon azan. Ya, lheueh nyan baru baca doa, doa azan. Nyan keu ureuëng nyang jaweueb azan dan berselawat terhadap Nabi, ya, kemudian berselawat terhadap Nabi pun meureumpok syafaat. Wa ukhra fi tajawuzi an taksiril sulaha. Yang syafaat yang lain pada melewati daripada kekurangan orang-orang yang saleh. Ya, na kekurangan, na taksir, na taksir ureuëng-ureuëng nyang saleh nyan diabaikan. Tajawut, ya. Ya, geulampaui, geuabaikan. Nyan syafaat cit. Lakin hadhihi mundarijatun fil khamisah. Akan tetapi, ini semua itu masuk ia di dalam yang lima. Di dalam yang kelima. Yang kelima nyan peue noh? Raf'id darajat. Wa zadal Qurtubi, dan tamah oleh Qurtubi, annahu, bahwasungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu awai syafi' pada tamong umatnya akan syurga segohlom manusia yang lain. Termasuk syafaat Nabi Muhammad lah. Ya, yaitu tamong umat Nabi Muhammad ke dalam syurga, sigohlom tamong manusia-manusia yang lain, umat-umat yang lain. Wa zada bil fathi ukhra. Wa zada bil fathi ukhra. Dan tamah ianya Qurtubi, Deungon fathah, peue fathah? Peue lam kitab Al-Fatah. Akan phon tamah, akan syafaat nyang laén. Faman istawat hasanatuhu wa sayyi'atuhu ay yadkhulal jannata. Maka berulang siman yang samalah kebaikannya dan kejahatannya itu bahwa masuk nyaman akan syurga. Ya. Nah, syafaat laén lom ureuëng santeut. Eh? Ya, ureuëng santeut, kebaikan dan kejahatan tamong syurga. Wa hum ahlul A'raf, dan bermula mereka itu yang seimbang kebaikan dan kejahatan itu adalah ahlil A'raf. Orang kalian baca A'raf ya. A'raf dalam surat Al-A'raf mana? Lam syurga han rhot ureuëng nyan, ya, lam neuraka han. Kebaikan 50, kejahatan 50. Santeut. Onceng santeut. Ya. Mai deh keu bah. Neupeugah lé Nabi onceng blah uneun kebaikan, ya. Wa syafa'atun ukhra, dan syafaat yang lain, wa hiya syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi man qala la ilaha illallah wa lam ya'mal khairan qattun. Dan syafaat yang lain, dan bermula dengan syafaat yang lain, itu syafaatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi pada siman yang berkata nyaman la ilaha illallah, wa lam ya'mal, dan tidak beramal nyaman akan kebaikan sekali-kali. Na ureuëng geukheun kalimah la ilaha illallah tok, kebaikan meulimong tan. Nah. Kama fi hadisi Anas, sebagaimana orang pada hadis Anas, qalu, ya, berkatalah mereka itu, para ulama, wa yuraddul khamsatu arba'atan. Qalu wa yuraddu al-khamsatu arba'atan, wa ma adaha la yuraddu kama la turaddu asy-syafa'atu fi takhfifi an sahibil qabraini, sahibail qabraini, wa ghairi dzalika likaunihi min jumlati ahwali dunya. Nah, nampak. Wa yuraddul khamsatu arba'atan. Wa ma adaha la yuraddu. Kama la turaddu syafa'atu fi takhfifi an sahibail qabraini. Wa ghairi dzalika likaunihi min jumlati ahwalid dunya. Ka, tinggai nyan deh. Fa in qulta, maka jika engkau katakan, fa ayyu syafa'atin adkhalaha sallallahu alaihi wasallam li ummatih, maka apa syafaat yang disimpankan akannya syafaat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi umatnya? Itu tertanyong lé geutanyoe, di antara le-le syafaat, teuh syafaat yang disimpan oleh Nabi terhadap geutanyoe umat. Ammal ula fala takhtassu bihim, bal hiya la li irahatil jami' kullihim, wa hiyal maqamul mahmudu. Adapun bermula syafaat yang pertama, maka tidak terkhusus ianya syafaat yang pertama dengan mereka itu umat Nabi. Akan tetapi dianya yang pertama itu untuk menyamankan sekalian seluruhnya mereka itu. Dan dianya itu yang pertama itu makam mahmud. Nyang teuh syafaat nyang neukhususkan, neusimpan oleh Nabi terhadap geutanyoe umat. Meunyoe syafaat yang pertama, yaitu membuat nyaman daripada haru-hara mauqif, nyan hana terkhusus kepada umat Nabi Muhammad, termasuk kepada seluruh manusia. Nah, hana meucih keu umat Nabi Muhammad, termasuk umat-umat yang lain. Karena nyan makam mahmud. Ya. Makam mahmud yaitu makam syafaat. Wa kadzalika baqiyus syafaat, dan seperti demikian itu sisa segala syafaat-syafaat. Syafaat yang lain lagèe nyan cit geupeugah. Yang kedua, yang keulhèe, yang keupeuet, yang keulimong, nyan pun hana terkhusus kepada umat Nabi Muhammad. Nyang teuh man nyang neusimpan keu geutanyoe umat Nabi Muhammad. Nah. Adz-dhahiru annahu yusyarikuhum fiha baqiyatul umam. Bermula yang zahir, dan demikian lagi sisa segala syafaat, dua, lhèe, peuet, limong. Ka nyan sisa? Ya. Adz-dhahiru, bermula yang zahir, itu bahwasanya hal wa syan, itu berkongsi akan mereka itu umat Nabi Muhammad padanya segala syafaat oleh umat-umat yang lain. Syafaat yang pertama bah bunoe hana terkhusus. Syafaat kedua, syafaat keulhèe, syafaat keupeuet, syafaat keulimong. Nyan secara zahir meukongsi cit antara umat Nabi Muhammad dan umat-umat Nabi yang lain. Ya, nyang teuh teuma nyang khusus keu geutanyoe. Wal jawabu annahu yahtamilu annal murada asy-syafa'atul azma allati li irahati min haulil mauqif. Wa hiya wa in kanat ghaira mukhtassatin bihadzihil umam, lakinnahumul aslu fiha, wa ghairuhum taba'un lahum. Wa yahtamilu an takuna syafa'atu tsaniyatu, wa hiya allati fi idkhali qaumil jannah bighairi hisab, wa hiyal mukhtassah bihadzihil ummah. Dan bermula jawab itu bahwasanya hal wa syan, mungkinlah bahwa dimaksudkan, yang dimaksudkan itu syafaah yang besar, syafaatul azma. Syafaatul azma allati, untuk menyamankan daripada haru-hara tempat perkumpulan, mauqif. Dan bermula dianya syafaat, sekalipun adanya syafaat itu tidak dikhususkan dengan ini umat, akan tetapi mereka itu umat, itu asal padanya syafaat. Dan bermula selain mereka itu umat, itu pengikut bagi mereka itu umat. Ya, jaweueb jih meunoe geupeugah. Yang dimaksud, kemungkinan maksud yang dimaksudkan adalah syafaat azma. Syafaah azma. Syafaah azma adalah untuk peuteunang ureuëng, peunyaman ureuëng daripada haru-hara mauqif. Nyan syafaah nyang azma nyan, walaupun hana terkhusus kepada umat Nabi Muhammad, akan tetapi syafaat nyan dasar jih adalah untuk umat Nabi Muhammad. Adapun selain daripada umat Nabi Muhammad, nyan adalah tabe', Ya, yang menjadi asal, yang menjadi dasar jih adalah umat Nabi Muhammad. Adapun umat-umat yang lain, nyan mengekor kepada umat Nabi Muhammad. Nyan bah. Nyan saboh jaweueb jih. Wa yahtamilu, dan kemungkinan oleh bahwa adalah syafaat yang kedua, dan bermulanya syafaat yang kedua itu allati pada memasukkan kaum akan syurga dan tanpa hisab, dan bermula dianya itu dikhususkan dengan ini umat. Ya. Wa yahtamilu an takuna syafa'atas saniyah. Wa yahtamilu an takuna syafa'atas saniyata. Dan mungkinlah bahwa ada yang syafaat yang disimpankan, itu syafaat yang kedua. Dan bermula dengan syafaat yang kedua, itulah syafaat pada memasukkan satu kaum akan syurga dengan tidak ada hisab. Dan bermula dengan syafaat itu dikhususkan kepada dengan ini umat Nabi Muhammad. Ya, jadi kemungkinan, ya, syafaat yang disimpan lé Nabi untuk geutanyoe umat Nabi Muhammad, yaitu syafaat yang kedua. Putra, peutamong satu kelompok umat dalam syurga tanpa hisab. Ya, nyan terkhusus kepada kita umat Nabi Muhammad. Fa innal hadisa warida fiha, karena sesungguhnya hadis itu datangi hadis padanya syafaat. Ya. Dan hadis, "Yadkhulu min ummatil jannata sab'una alfan bighairi hisab." Masuk daripada kalangan umatku akan syurga oleh 70.000 dengan tidak ada hisab. Ya. Jadi, umatku, ya, tamong syurga tanpa hisab. Nyan berarti hana roh umat-umat yang lain. Walam yunqal dzalika fi baqiyatil umam, dan tidak dinakalkan akan demikian pada ketinggalan umat-umat. Hana soe nakal nukil hadis yang lagée tanyoe berkenaan dengan umat-umat yang lain. Ka dua macam. Wa yahtamilu ayyakunal muradu mutlaqas syafa'ah al-musytarikata bainas syafa'atil khams. Dan mungkinlah bahwa adalah yang dimaksudkan itu mutlak syafaat yang berkongsi yang syafaat di antara segala syafaat-syafaat yang lima. Ya. Na cit kemungkinan jih ban limong boh syafaat nyan. Nyan keuh nyan nyang neusimpan lé Nabi terhadap geutanyoe umat Nabi Muhammad. Mutlak syafaat. Ya, arti takheun mutlak syafaat peue? Roh mandum. Teuh syafaat nyang neusimpan lé Nabi terhadap geutanyoe. Jawaban jih mutlak syafaat. Mutlak syafaat peue? Hana tertentu syafaat pada menyamankan daripada hara-hara mauqif, pada idkhal, pada ikhraj, fi raf'id darajat. Hana terkhusus keunan. Berarti roh mandum. Nampak? Dan ihtimal bahwa adalah yang dimaksudkan itu mutlak syafaat. Mutlak syafaat peue? Syafaat hana meukait. Hana meukait syafaat ngon pertama, hana meukait syafaat dengan kedua, hana meukait syafaat dengan peuseunang ureuëng, peutamong ureuëng, peuteubiet ureuëng, ya. Mutlak syafaat yang berkongsi ianya syafaat di antara syafaat-syafaat yang lima. Watée syafaat nyan ka ta-itlak hana lé takait, maka berkongsi jih dengan syafaat yang limong bunoe. Sama dengan ban limong boh syafaat nyan disimpankan oleh Nabi untuk umatnya. Nyan na kemungkinan meunan. Wa kaunu hadhil ummah yusyarikunahum fiha au fi ba'diha la yunafi ay yakuna alaihi salatu wassalam akhara da'watahu bi syafa'atihi li ummatih. Fala'allahu la yusyfi'u li ghairihim minal umam, bal yusyfi'u lahum anbiya'uhum. Dan bermula keadaan ini umat berkongsi akan mereka itu, oleh mereka itu. Ya. Oleh mereka itu umat akan ketinggalan umat-umat yang lain, padanya syafaat atau pada sebahagiannya syafaat, itu tidak menafikan Ianya berkongsi akan bahwa sungguh adalah Nabi alaihi salatu wassalam, akhara itu neupeuteulat ya Nabi akan doanya Nabi dengan syafaatnya Nabi bagi umatnya Nabi. Watée geupeugah bunoe na syafaat yang berkongsi antara syafaat Nabi, umat Nabi Muhammad dengan umat-umat yang lain. Watée ka meunan, peue na indikasi bahwa, ya, Nabi teulat neumeudoa terhadap umat droeneuh? Ya. Dan bermula keadaan ini umat itu mensyarikat oleh mereka itu akan mereka itu umat-umat yang lain pada syafaat atau pada sebahagian syafaat, itu tidak menentang ia, tidak menafikan ia akan bahwa adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu neupeuteulat ia akan doanya terhadap doanya Nabi dengan syafaatnya Nabi bagi umatnya Nabi. Watée geupeugah, ya, syafaat nyan berkongsi dengan umat-umat yang lain, nyan hana menafikan bahwa Nabi neupeuteulat doa syafaat terhadap umatnya Nabi. Ya. Neutakhé doa dengan syafaatnya bagi umatnya Nabi. Nyan bah. Hai, karena umat tu nyang teulat that tamong jih. Nggih? Ya, meunyoe gohlom tamong umat Nabi Muhammad, ka hana tamong umat nyang laén. Ya. Jadi, watée tapeugah syafaat bunoe berkongsi antara umat Nabi dengan umat nabi-nabi yang lain, nyan hana menafikan kepada Nabi neupeuteulat doa, ya, kepada umat droe. Fala'allahu la yusyfi'u li ghairihi minal umam. Maka mudah-mudahannya Nabi itu tidak memberi syafaatnya Nabi bagi selain mereka itu umat Nabi daripada umat-umat yang lain. Bal yusyfi'uhum lahum anbiya'uhum. Akan tetapi memberi syafaat bagi mereka itu umat-umat yang lain oleh nabi-nabi mereka itu. Ya. Jadi jawab nyang bak lipue kheun bak kemungkinan nyang keulhèe, ya, mudah-mudahan Nabi hana neubri syafaat keu umat-umat nyang laén. Sebab nyan neubri syafaat kepada umat nyang laén tu membuaki kepada teulat doa keu umat droeneuh. Ya, mau umat laén kiban? Umat laén geubri lé nabi-nabi droe geuh. Nyan ban. Wa yahtamilu an takuna li ghairihim taba'an. Dan kemungkinan bahwa adanya syafaat bagi selain mereka itu umat Nabi Muhammad itu taba'an. Itu yang mengikor. Kama taqaddama fi syafaatil uzma. Sebagaimana barang telah terdahulu yang barang pada syafaat yang besar. Wallahu a'lam. Kemungkinan, ya, na cit syafaat Nabi terhadap umat Nabi Muhammad. Tapi peue kon pokok. Ya, yang pokok syafaat kepada umat Nabi Muhammad. Adapun umat-umat yang lain, nyan tabe'. Ya, awak mumat bak gob. Ha, yang pokok syafaat Nabi kepada umat Nabi. Meuimbah kepada umat-umat yang lain. Ya, meunan. Na kemungkinan meunan. Di antara padub boh-padub boh jawaban meunan. Kiban? Umat Nabi yang lain, atau manusia nyoe kan umat Nabi dan nyang kon umat Nabi. Eh? Saya mana? Umat Nabi Muhammad dan umat nabi-nabi nyang awai. Até keu umat-umat Nabi nyang awai. Nya. Roh di dalam jih kafé, kafé ureueng na roh umat Nabi Muhammad. Roh kan? Umat dakwah. Nyang geubi syafaat nyoe peue umat ijabah, peue umat dakwah, takurôh mandum. Kufur hana rôh, ureueng kafé hana. Kafé hana rôh. Ayat bunoe likot. Fama tanfa'uhum syafa'atu syafi'in, maka tidak bermanfaat akan mereka itu oleh syafaat orang yang beri syafaat. Tho, awaknyan al-kafirun, keu kufar ayatnya. Nah, jadi yang berhak mendapat syafaat keu tho? Keu ureueng nyang beriman. Umat Nabi Muhammad yang beriman, umat nabi-nabi sebelumnya yang beriman. Adapun kafir, nyan tidak akan mendapatkan syafaat. Siapa saja. Nah. Gimana? Nyo. Nyan lagèe meunoe jih. Meuseu bak mauqif nyan ka na ureueng kufur, na ureueng nyang mukmin. Nyoe nyang geubi syafaat nyan geupeunyaman pada haru-hara nyan keu soe? Keu ureueng nyang mukmin. Man lam kawan ureueng mukmin nyan na ureueng kufur, ureueng kufur nyan rumpok nyaman. Ha, ni jih. Lagèe ladôm ureueng até geujak nyang peue kheun bak, peue kheun di mauqif nyan, i gobnyan laneuh ôn babah geuh. Ureueng sampéng nyan meulanoh cit. Ha. Keunan geupeugah nyan, na dua ureueng teugeujak peue kheun laneuh atau darah nyan, ôn takue geuh. Nyan geutanyoe roh tajak saja ureueng nyan. Peue ék keunong geutanyoe, jra geutanyoe gara geuhnyan. Ha. Maséng-maséng geuh. Nah, nyoe ureueng mukmin nyang na di mauqif aman daripada haru-hara. Kafir nyang na di mauqif tetap dalam haru-hara. Ya, han keunoe. Jadi meunan, kafir tidak ada istilah syafaat. Nggih? Fama tanfa'uhum syafa'atu syafi'in. Jih min hamimin meunoe peue rahimin? Min hamim panas kan? Ayat bunoe dikeue, "Ma lidh-dhalimin min hamimin wala syafi'in yuta'." Jadi nyang tamat ilée, "Fama tanfa'uhum syafa'atu syafi'in." Tidak bermanfaat akan mereka itu oleh syafaat orang yang memberi syafaat. Yang dimaksudkan oleh ayat adalah orang-orang kafir. Orang-orang kafir tidak ada syafaat. Adapun orang yang beriman, nyan mereka mendapatkan syafaat. Ya. Baik dari Nabi Muhammad secara ikutan, bukan secara mendasar, baik terhadap umat Nabi Muhammad maupun terhadap umat-umat mukmin dari umat Nabi yang lain. Ya. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji'un. Teuh ukeue beuseuet kursi nyoe keunan. Pangén su'um dak nyoe. Lagèe tapeuteungoh padé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna walidayna minan nar wa la taj'alna walidayna hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma ij'alna min ulamaikal amilina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidayna inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.